numer to będzie hip obraza, wiadomo, jasne i tak czerwiec jest i lato, potem będzie gestuje, bo gra czerwca 2025, teraz to jest Irland, 22 czerwca będzie lato i są numery, to jest drugi tydzień następny i są nowe numery, to będzie potem trzeci tydzień, że będzie tak 30 jest czerwca jest i nowe numery i na to się będzie raportował jak szkółka, szkółce jest ten czas, na numerach sport i będzie grał nowe numery na flow, na numerach się rapuje, nasza muzyka na zawsze będzie grał flow, na numerach gdzie rapuje nasze nuty, Herman dobry rap i rapuje, na numerach gdzie nasze nity składa numery, rapuje, jak flow, jak zbiło, trafi, nowe numery właśnie to, na numerach mamy kopowe, na nowe numery zawsze będą grają nowe składra, zawsze będzie grają nowe skille i sklepy, na numerach trzyma instrumentale i rapowe wersje zawsze na naszej muzyce, na numerach autora, na numerach trzyma wyratuje, na numerach wyratuje, na numerach wyratuje wchodzę z muzyką, wchodzę ciągle nasza muzyka, grał zawsze będziemy rapu, będzie na numerach to jest na numerach robi więcej rapu, na numerach więcej rapu, na naszych nowych rapu tutaj się ma grupy, oto na naszym, oto na numerach robi lepszy, robi muzykę, nota, gra zawsze będzie tyle, sam rap to jest kręcy numer, który podkład do tego, jest to też podkład, każdy rok to jest podkład, to też robi hip-hopę, nowe emocje, gra, o zawsze, muzyka, rano, na numerach się ma dużo więcej rapu, na razie jest czerwca, na numerach będzie grały, na numerach się nabija, tu mamy numer, na muzyce się nabijają, tu na numerach będzie z rapem, na naszym mamy te numery, na numerach się rapuje, rapu zawsze będzie wiele, na naszym dobra, od zawsze naszej mocy, hip-hopem na numerach się ma dużo więcej, robię numery, prawie tak, jak na pryce, kilka nowa numera, nota, nasze nowe numery, na numerze to jest nota, to będzie historia, profilomeka, i nowe numery, to jest numer, sportu, na numer grafik, to numer, flow, na naszym tekście, na naszym razie, nowe numery, trzyma na numerach, to zawsze będzie grać, wspomniały nasze numery będą, tu na naszym się rapuje na numerach, rapuje na numerach, się ma na numerach, tak, na numerach, zawsze będzie, hip-hopowy na numerach są więcej, na naszym bicie właśnie będzie, tu górę, nie wiem, że to na numerach się ma być, ale rapuje na numerze jest ten bit, na numerach się ma rapuje na numerach więcej, rapuje na naszym bicie jest, rapuje na na numerach lotu jest, to zawsze na wysokości flow, to będzie z rapem siema, na naszym numerze robi rap jest, na naszym bicie rapu zawsze dobra, na naszym na numerach się rapuje, oto flow na numerach się rapuje, kody znowu no to wtedy ciągle więcej numerów, więcej rapu to jest tak, będzie 4 nowe i gra, więcej rapu, to numery zawsze wszystkie
czerwone krwią serca nasze bity. Pełna numera wyrapuje nasze mody, wiele więcej rapuje. Na numerach mamy, wyrapuje na numerach, wyrapuje z zawodową, wyrapuje więcej. Rapuj naszą, no będzie wiele. Na numerach ślubu, na numerach jest TBS. Elo jest tu, od zawsze mamy, teksty mamy, numery. Konia na zawsze poleci naszą nutą. Wyrapuje nowe numery. Na numerach się wyrapuje na numerze. Raport zawsze poleci na naszym bycie będzie. No zawsze każdy rośnie, zobaczyliśmy ćwiczę. Cały tak ćwiczę. Luty był marzeń, trzymali był i teraz jest 2010 rok, teraz jest rok, był na tego roku. Tamtego roku nie jest rok, tak nie było żadnego roku, ciągle były siebie. Każdą wzięcie października, każdą lekcję, teraz jest zawsze piąty rok. I go na numerach zapisać będzie numer na kolejny, chyba ciągle tylko numer 90 roku, to jest na numerach i pierwszy był w 90 roku zawsze. Dobra, numer 2022, trzecim, czwartym, był rok i piąty, to drakonik na 40 i 99 roku, 2000 roku. I pochodzenia numery, inflacje na rundy i głosy. Kraju znowu myślone Amerykanie, nasze drogi, potem na numerze. Rapo zawsze to na numerek, rapo zawsze będzie, rapo zawsze numer trzyma będzie pierwszym i drugim, trzecim, czwartym, piątym. Też rapo. Szóstym, tak, ósmym, też rapony. Nowe numery, ósmym i dziewiątym, tak. Dziewiątym jest 10, też 11 roku. Są nowi na tym biurach. 13, 14, 15 i teraz to jest 19, 18 i 19 i 20, 22, 3, 5, 7, 3, 4, 5, 6, na tej scenie hip-hopowej, nasz numer klasy i szkoły i flow, jest 4, 5, jest pan numer miesiąc, jest jednoty wygląda końcowo, numery takie lubię jedno, to nowa wygląda, nasza modelka, i rapu, nowe numery są.